Билинчи курске беремете күнүс 2 час үрүү болорун курдук. Биге радио бүт бу часка сага көрдөрөр хитинлер национальная компания. Күйөк экрангар буга эфирге холбана бутонун күндүс тиячилер бит, уны көрөчилер бит. Бу кабаргетигер сааскы үтүө күнүнөн эгерде болду. Бу сааскы үтүө күнүнөргө биге республика бит, бир улугар бердигесте агар горнайга өссө бир умнулубат үчүгей үйелек түгөн боланаста. Ол курдук айылга күйөк төлөнөн бердигестеакка же кирди. Инникенен биге айыр бөлөк бүт бу күннөргө горнайынан кебейинен үлелен бүгүн бердигестеактын хасыр даттан биге айыр бөлөк бүт буга эфирдери ыытта. Итенне буга колбануулар бүгүн эмне бердигестеактын горнайттан бара тураллар. Оттон суу участка биге Жукускайдагы студия бүт бу эфирге эмне горнай улугун Кировской орто школатын айыр жогурдаах үлгиттерин онун өрнөчлөрүн ыңгыран олорабыт. Онун билсиге кайын бүгүн беги студиябытыгар сага сиригер бир бастың осколанынан биллибит горный улугун Кировской орто школатын директора Илья Егорович Алексеев дараба. Итек күнүн. Директори Итер Үляга Солбиятчы Арсен Афанасьевич Бехе Кубаров келен олорор. Итек күнүн. Онна Суокал ден республикага билдибит баянной патриотической клуб ителячилери. Онус класс үрнячте Владислав Бех Антонов келен олорор. Онна Ангелина Кубарова дараболорун. Билден турар канды барар школа бетин выпускниктернен билдилер. Онан сака хергерер болбакка Россияга кең билинини ылбыт. Бу осколаны отчолорго битербит. Быйыл 4-5 сыла осколаны битербитин белетир. Сака республикатын итенне Россия культуратын үтөлөк үлөйтөн. Сергей Зверев кыл уолаатынан үнкү театрын директоры горны улугун бочотта олоктоого тыктабыллах Александр Иванович Алексеев бехедиттир дарабы. Үтөкүнүнөн. Бүгүн биги студиябыт же каңытагыр даганы Батчумуран жугуннанан олорор. Чакчы даганы бу курдук патриотической ийтиге итенне баянный үрактаэңге өй сана эт сийин өттүнөн дегиттер болууга үтүө колубуру көрдүрөр Суокал бу баянный патриотический клуб эмне эгиз колага тигиненди. Терилибите жакасыл болло Суокалтан аалык контон сколага кирехпит. Сокол клуб 2004 жылға тірілбіті. Бұл 2019 жылға үбіледі 15 жылын білеті әбіппет. Республикаға ұлғысқа тірілігаттан үрдік көдірілері әтіспетінің 2009 жылдан Кировской орто школата военно-патриотической ИТ-ге опорный оскола атын сүкпіті. Жонан бүгін бігі студиевтігер бұл Сокол клуб бастың үлелерин итенне билен турар арас күрэхтэхилерге республикатагы Россиятагы кабанна күрэхтэхилерге ылбыт кубактарын онусе сертификатынан билен билетемит үчүгэйкен кыйытын ситихитин көрөгөт. Жабастан Кировскен хилегин тугунан кепсиякка былыр гытоттон сака хергер билдибит атама хөп көсөтө боллага ди. Кировской хеги бу ахыма бердигестяктан 30 километр тейчи сытарын хилеккит тугунан жарыктанары төлбөк хиленилеги. Ама хелинитигер опсая билинги торугунан 606 кеге олорор бадигестах улус кенеттен бадигестахтан эхе пике курдук кеджик 30 километр хөрүннан хелинне тыга хайстыбытынан сүйөхү унахититинен жарыктанар ону таханан бу федеральный трасса кредитигер олор бу пыхытынан ахани хар жоннору атар атан ахар чайны дөрөлөлүлөр мына таханан Махы астыр, таң астыр индивидуальный предпринимательдер баалар. Же бу курдук Кировскайга ахмаган быйылгы итенне келер үйрөк жылыгар. Орто школа терилибите, оскола төрүттен мите тогуон сыла белетенер. Онун бүгүн биги кепсетибитигер билен турар. Илья Гуревич оскола историятын каянда тарыян астак бытна атанар. Баалыста. Бул Тыгынча 931 үйрөк жылыгар ыксы күйүн алтынныга Марсолло Олого деген сирге Дагай осколта деген бастыгы начальный оскола тутулдан кирбите манна сая оскола борогун бүгүн бир ого атыллабыт эбит. Мана таханан бу кенеттен атын сирдерге хаханайдах болу мене хатырыктах онна түгене ген сирдерге ме начальный осколлары илла биттер бит. Онна бу осколлар холбогук дахам ол бутугар
кирескене хелиген кинигер ахмага бехен бесиллаха барыма кеманна кехерлен келбиттер. Ол кенеттен тыгынчы 906 хетте халлаха очутога директор Скрибикин Степан Спирденович халайытынан орто кирескей орто осколата болбут. Уркутуэрде босколаган Малтанытан тие, кытын хелектер, юрнеретер боллақтар еде. Александр Иванович, бұқа ән ол кеми меттон өдюр болуқтақын 9-10 класқа бос қолыны бітердаған де. Ите қасыллақ қаде? Ите меттон үйчатағы сүйсетті 15 ллаққа, 17-16 ллаққа кейревіскі ұрттышқолты өрім метім. Ите не атамай хапқос кейіне бұ ағыма кейревіскі нәлегі еде. Ол онна жебе 5 нәлектен оғылар бар мұстаннар. Үйірімі пейді интернат қолырын. Өтшілерген интернат бұл ғылағы интернат, хевеске кемге де, ағылыға дейін, таңнар таңаға дейін, түйер таңағын сабын қатшылықты ғарычу әйті. Ол бар болан бұғыла бігеген оғылар өрі көтеші өді өрімі школы тағығыр интернаттағы дейін, ұстылы бойдағы дейін, жүгірсі өне ғытар дейін. Шөйді өремеп бит. Оғылар, шөталар бұд олыс шөйдер әте, олған ауы шөталар, нағады қығылылар әте, ұрақеттен кәлбіт оғыларға, бұреттінен көмелері ағыры жөйді. Бұхи дәйді бұтын ақтар әте бұд ұрақеттер бәйөлікті әйдер оғылар еген. Ол интернат, олың енген ұмна әхір әте бұд. Тағарыстығы, кәлі, бары, өрі, көті, спорт, бәғу, күрақты. Бірем әбітті білі бәккек кіғыл түрген байтыға ауқсан. Номны түрден 5 сылы болар бұйыл. Жечуге. Ите туынен бігеге салғы кәпсет еқпе түрден 5 сылағы бұл пұстар жа қайтақ туоғы сколаларын бұй білейін көштерге білемден әлдерін. Жотты білеген бігеге ете үләға керекқа. Арсенов Анасевич, әйге бұл тірілі біккет, номнуа онтан тақса ғыл болла де, сүрбетчі ғылғара хаты чуға хата бұғылақ. Сүрін үсқоғаны тұғой бұл соқал ден, республикаға білі біт, Россияға даған икен сәңәрені ғыл бұд байынна патрическай клуб. Үлетін үсқоғаны? Үлетін үсқоғаны, байынна патрическай клуб бұл соқал өй сана әтқан өттінің сайындарар. Оныннатын бұл әтіргелі кетін Сағалан үже бастығы месте, кеденші 10 сыллағы бастығын месте алып бұлттыра. Оныттан оғылы бұдың ұлысқы, оның нәлік біте олық. Абы түгі келдер бұлттыра, үйеріні. Оныттан оғылыттан үже үсі хиттен олық түспәт ақтыра. Үсті бастығы месте олға жүптіра, кеті үстіме кес месте олға жүптіра. Оны арас қайыларын хен путевка оғатын бұлттыра. Путевкалары туралар. Үлелерін, етені қайда құрықтығырын кәпсер дипломнар, сертификаттыр, етені қартысқалар, онына кенелер бұлақтыра, кенегелер, өссі бігі студия бұтығар, бұмпиялар кәлелер. Деп халыста Владислав Антонов, онус класс өрін әчті, Кировский орта сколатын Сокал, Баянна, Патрическай клуб етілі әчті. Еға деп бұджарық тұғы берері, Владислав. Қайдағы и бұджарық? Офсайнан кеге бұғытынан сайдаргар, үйнергер? Дұрым, мен санавар бұ патрическай етеген Олга, кызка, хамай, надлах, бо оларга дегенуын. Тоға дейтер, бұл бігі клубтар әтсен қан үтінен әйбетінен хайдауыд. Онына бұл ұшыталбыд арас ол бұл онаманы ұйтар, кәпсетер, хайыр, кәпсир. Сайдыға күнаттыр болаға де? Күнаттыға. Бүгін бігі студиябтігір бұл сертификат алын олар оғытте. Ангелина, бұл тоқ сертификат ай. Мен көрдіқ біне де бұл бастың әйгі күттігі деген араға путевка берілді бі. Деті қаннат ай, бұл қайыған оларын кәпсәрі? Деті путевканы бұл республиканскай көріқті еге бір біттірі тоққа. То республиканскай әтежістігіне оны көріқті еге болып бұта, оны бастан бұтын еген бір біттірі. Артекка дұл қанна дұл? Тоққа Владивостокқа бір біттірі. Жонға бара жарттығыт? Бара жарттығы бұт. Қас болан бар бұқыты еті, нәжі бағалысты кәпсәрі, Владислав, қайдаға тәй оның нәжі әте сүрігіт? Бүй оны қамандынан бар бұд, оң болан, оны себетін кадет оларын күтті бар бұд. Оны осынан әлбәт бейді, но бүйге ол военны патриотическайден қамсағанға кадеттір оны бүйге оң болан бар бұд. Үші бағдығы жөп бұд, әлбәт оны күтті білсейп бейді, күріқті сейп бейді. Де іті күрдік Сокал ден байынны патрическай клуб оғыны өй сана әтқан өтінен ететігер чақчы үті өтіміктерін егін іті күрдік Россияға, Владивостокқа, океан лағырға. Сылжар ітінің көйін етіспейді жоттың өреққа қайдаға бітей. Бұд ұғынан бігеге осколы директорам Илья Гүреш әйін кәпсіргер күрді өтебет. Сақа әрігер әйге бұл
улуска даганы үйрәк качествоба тегер бир бастыңнар кеккелерге жага деме. Тон кәнеке урутурып каттан кирескай школата улуска үс эхиттен үйрәк качествотан көдөрүтнән түспәт ул күрдүк беге олар бут. Улустага болун республика егер болун Россияга олимпиадаларга арас научно-практический конкурстарга улустагарлахтык ситилахтык кыталлар манна беге чуталлар бут улус опыттах үдүү категориялар чуталлар бут үлөлөхөннөр бу маны ситилер алалар атан бу денетер була кетгенче 16 аллаха республика багылыгын 1 миллион гранын ылан турардах бут метапредметный олимпиадаларга кыттан Россия кыттан тыгынча бастыңа школлар эстергер кибиппит маны таганан то республиканская инновационная площадка быхытынан бу 2019 жылы акылы үлөлөн келибит билигин боллагана республикага экспериментальный технология смешанного обучения ден экспериментальной үйрәктәне итәргә бер базовый школа бүгеннән дилибит. Улаты хулыбыра робототехника, технология, IT барыта бер системне кирейтен ситерде. Атан бу беге билеңне кәнгә IT технология, робототехника ите олыс күзке дәби бүгеннән турда, анан беге бу манна ме олыс күзке булган тобутын урабыт. Быйыл үйрәк жылыгар IT кластены тәрәммит арыбыппыт. Мына бу кайсыга олар бу теме күскө үлөлөхөннөр. Бу арбафес инген болу конкурсларга хетелахтык кыталлар. Билгинде бу бие экранга көрөбүт үйрөнүүчүлөр кайда курдук интерхерген, умсугуян, осколага бу жарыктарын онун билген турар Сокол Патрический клуб. Үлөтөн камнаан тууна эмне биги бу экранмытыгар көрөбүт. Ити үлөтө бир сүрүн кайсыга боллага ди. Итер үлөгө тукка болгомтун урагаты Арсен Афанасьевич. Итер үлөгө аттан һәм болгомтун урагаттан ого именне сайындар тен колор жаңандас Соколнер болбахы биги колос колобут. Хорошо, то я говорю, что мне кайр раз из пуканских крутых талер, из бриллианта юнотки твой спей гендинга. Полярная звезда, как ты выкидывал? Полярная звезда, я хочу талер. Хорошо, на жизни, когда я тут что-то буду мне киндертан, то образование на киндертах, я это часто. Вот на те я говорю, что пятим вдруг робофейс, роботехника, то хорошо, блинкинга, а не нарываладе. Же ите кайсыга кайда үлөлөр кетин биге кылга рекламага токтоп бул кениттен кепсех бит Кировской орто школата келер үйрөк жылыгар 90-сылын белетир. Санатабыт бүгүн биге аяр бөлөкпүт горный улуун кениттен бердеге стаяктан күнү быга эфирдери итер оттон биге Жокускайдагы студия бытыгар бүгүн каханы тагар даганы элбек кыйы онна ситихи түмсүбүт үтө тигергете болду. Эге билген күйөк экранга көрөр бу кыхыл көмүс улахан кубактаргыт горный улуун Кировской орто школатын Сокол ден баянный патриотический клуб оголорун итене учуталларын итилячилерин өрөгөйдөк кыйылара Россияга биэн сетте командага сетте бастың эгер кирбит Сокол бу баянный патриотический клуб итилячилери салаячилери бүгүн биги студиябыт ыжыттара итене Кировской орто школатын отчолорго битербит. Беги кен туттар кегевит Александр Иванович Алексеев бүгін беге студия бұтыгар. Же білген беге істеячілер бітін, көрәчілер бітін күтті ағас эфирге көпсістерге бәлеммед бағалыста істебет үте күннен. О, үте саскы күннен. Үте саскы күннен. Беге тақшыбы ғорны ұлығын Кировскайдары юбилейдәқ тұғын сылынан ғаддалейбен. Оны Витакина Бина Панасевнаны. Республикага билинне. Бо туспа улаган камсаны үттүгү. Улаган мактал. Я вопроска кирабет. Багаста. Я бу чөйба ролак. Вонна урку себеске кенинге бихага комсомол ген бара. Онтан үлө хет боллак бити. Мамамнык клубтар барлары чөй дога боллага же. Я бастыгы вопрого. Я то и телях джомна болан так кыдны ген. Олартан. А, олартан. Онна үлехит болна кына, камна үлеби тиге кыдны ген. Онна сүйіз бопруғам, бұл қапсы жүрлі туран дистационна үйерен негет. Иде қайдақ кейсан негетін негет, мақтал.
Бахыба сандаманы яха мақтанабыт, үрі боларын күрдік, үчігей сыты етілер берағын. Бағалыста, Владислав, де тоғы лігет бұл оқын едеті? Мен ұлаттақына, аты, нағынның білген точны білбәппен қандық өраққа керірбен, қандық идене, иденнен үрлілербен, но білген мен еге бар физиканы тұттырауын, онына ол физиканы тұттырам баран, үшедік тұттыран, үрдік өраққа ол технической направлениеға документ әбін беріп. Жа дистанционна қайдаға бітей дейді, түйгерге қайдаға? Дистанционна дейін, өтін бі дәрінеттер интернет бар, өлген хен атын дәрінеттағар үшігей дейін өмін, но дистанционна дейін бұдан әт өті. Очынай өрақ бұдан ұрдық дейін өмін. Білдіңдір. Онна әрбағы білаған, әрбағы іштаған, әрбағы ханығын. Сәп, бағы ба. Ангелина, тұға тәққіне? Істәтші біт әйгіптен айтта? Әті дистанционна үйерақ, бұ ғылға, оғыларға мүннің технология тұғына нүңге үйерінерге үшігай болу дей ханығын. Атак, әті күджік Вадислав әпілін күрдігі ойшына үйерінер ордық дей ханығын. Кім бұл ұққын бағарағаны? Мен болғаны бәйәм үйдәм тұшын білілік, но мен переводчық болғым болғарабын. Тұлбасшын. Жіп үкірдік, қаяндағаны бұ байыны патриотической осколаға етелебі тұғылыр. Мен ханық бар өй санат түнен, әт қан өт түнен, бұған, қатан, әтергәділі сақабыт сірін қамсатар, онны өлелер хем бір үт өкін жөн болықтыры. Кім туық әдетіттен тұтылуға оқ, ғылавная әтергедері Александр Иванович, ити боллаға де. Де отчыларға қайдаға дей, әге ағана осқола производства вустен бары болар аға. Онты бігі сағаны қымсымыл, хамиде сүрдәк үлеті қамнағыны бары тұрар кіметі. Оннан тұм производствоға дейін үйретті, тракторы ведейіне дейін, тұй қайсы күргіттәрі мен білі ағасыда ғыңға тұғыба егі таңағы сабы оңыруға дейін әме тұстығынан үлелер баралар әтті үйретілер. Тракторы ведейіне жақыны бұмен әйдіңін ғашу әдігі өреттері де аты үйгөл жүгөрі бізде. Білергіт бұл Оны өрен ектерін бағаралар біремелері атшығы болды өрден бесімді болан қаларын өйді үретім. Чауалар әп болды ғытжан ғысқы көрсе оқылды дейін. Трактор өйден ағады өбілен олаттар бар дейін. О, хава түйені үйті бұт тәлбәк болар әті. Оны осайынан оғыларға производствоға дейін түйелігер надалақ тракторды болын техниканы білекті әкеттен ағы кім масына ғоппар болын. Оғана жон бар, кімді қысманам деведеті бар, оннық түйірігер бар, бұтаққа бұттен, оннық девистақ үлі үйерек барар әті, бігін оннық етіге, үйеретіге барар әті, түйірігер таққан жон мұты әсірге бітер, кімілі өкін сөйігі, ағылғын білім нәхіне болын сөйігі дейін, перманың тұту оңыруына тұту дейін. Он не может быть. Бір энтузиаст жұтал бұд, сокал клуб тәріттәшті Руслан Антонович тәрібіт лағыра, маңынна бігі оғылар бұд сайын айы таққанлар әме тұқ әтқан әттінен, нұрубе әттінен әтшілден, сыннанан кәләл хыниналар бұ лағырға. Главный тон оған дұрубай, оған әтерге жері бәйтін түрит сірігер чугас, үлені күйер, қотор боларғар, білігін бігі күйіға қыраңы көрібіт, бұ әге осқолағыт, оған оттон соқал күліп челеннер әметінне көқті әқті күтталарын. Білігін де ұлан көрірбіт боллаққа, іті технология руға болуын, интернет руға болуын, робот техникаға болуын, Арсен Афанасьевич. Оғылар же түйі қото жарықтан алары, онына әйгіз қолағы тұғар еті қайдақ тәрелден тұрары? Табес қолағы тұғар болан технология тұн білін пақа тұғынан де арқа ұрқы тұғынан жар, ата бір тұғамынан бола роботехника тұн әме үлелер, өтін жөндік ұрқы дейлі бұтын мамай болы үлеліш, кені бола салайын үлелер, моделер өй сана өттіне, оны бұны аярға, оны бұны тағарға,
Барарнан биге IT технологияга кири битигер кандык туу бланнар тураллар тегерегер. Эге тез колата боллах. Биге аныгылыкта тун тенген сайдар багасын алах бут ол чертинен быйыл биге школа битигер точка роста ден химия, биология, физика кабинеттери аралыктахтар бу аныгылы цифровой лабораториялар толору ачылах кабинеттер булуктахтар менен таһанан был МБГУР, Ачылыгар, имеет цифровая образовательная среда, динамия кабинет Арылықтах. Бу Хайсхаға бейге тон күске үлілігімет оғылар анығы кәтімне оғылыққа тәңе басылларын тұғығырме үлі болар бұл Арылыл. Бу юриспюлікеға ғытылы бұт болу, на Россияға ғытылы бұт, научно-практическе конференцияларға ғүрнәчілергет сетихелері чағалыққай. Орду каннык секцияга орду каннык кемени ырытан чинчиен күрүгө бу учуталар кытта лөлөлөр ягылар. Итене учутал орула бир улуган мистерлер болду. Сөпкөтөгө учуталар ола олус солталах болар. Манна мен билетен агырык бу магарабын беги бир бастын учутал бутун, опытта учутал бутун Анастасия Алексеевна Павлованы, кене химия учуталы болар. Оголорун олус күзгө жарыктан бу республикага эрбу бакарсыяга кене научные конференции ларга катанаран олус хитихилахты катанарар ванна местелехиннарар бу олонан олар бут естественно научные хайсхага эме күскө жартыналар мантаханан кини юриначита эме билген чуталлы хедер Айталина Александровна биология чутала эме бу хайсхага чуталлары олору олус хитихилахты катанарар ванна битиран чутал бут Марфена Кентемна Лентева дейін бар, кіне бұл пенсияға бар бұта. Бұл ұлық клубы, исследовательскі клубы, ос клубы тігір салайын, үлдекәлі оғылыру краеви денияға, историяны үйреті әңі, краи үйреті әңі әме жарықтан олы сетихілі ақты кытыннарар. Ол кіне оғылыру исследовательскі үліға үйретпетінен бұл оғылыр бұт. Матвей Николай Матвеевич Александров тугун биографиятын үйрөтөннөр Смоленская коробка баранка биттери. Сери кыттылагар болду. Сери кыттылагар Кировскайдан Смоленская коробка серилеге жан урагы окуп бидеби да Богатыр тагата оңгон крамдатын булганнар бияха Смоленскайда такып уттары. Анан ким ол бияги маны туактап биде тулах келах биттемит. Марфана Кентемна салайтынан оғылар исследовательскай үлі үппіттары үйрет біттары, бұ Николай Матвеевич төріттерін, аймақтарын бұл бұттары. Онтон сеттерін нәхілек бағылыға Саргалана Викторовна Оргунова президентскай ғыраңа күттан бұл қайысқаға проект сұрып бұта, ол онны 500 түгіншалақ сумалақ ғыраңы ұлары хетіс біппіт. Онынан бұл ғыраңнан оғылыр бұт Смоленскай коракка, бұ Николай Матвеевич көмесің оған тұтудығар қарияғаныгар баран ұлған күйі әттөң бесілерін аллақтыр әңі күттен көрбіттірі. Бұ патерискай итәңі олы солталақ тәрәхін болар дені әтек. Білден тұрар. Қайдықта құрдық қолы бұра үйелеғ, өйдөнөр, онна улахан өйдөбүлөк тарахини болбатты. Бар яги тенде кытты кыт боларай Смоленскайга бар ажы кытту Ангелина ажыбытын Владислав Емеджибытын да. Же ити түгенге, ити чинчи бүт үлөгөтен же Смоленскайга тийен эхека ити күннөр улук кутугор умнулбат туук сананы каалардылар. Кеги бытынан атакка туруу кутугар, сайды кытыгар Владислав. Беге ол бойын бұтын шеу байты кесті әппет, атар бұт, онна беге әйте өретір тұады. Бұлыргі жандыру ұмны ұқтақын, онна өйдей ғаны ғыд жақтақын, онна кен тұтты ұқтақын ден. Өй сананы ғырды ғады. Өй сананы келдір бейді. Білден тұрады, бір дойды лақтар ғыд. Ангелина, тек қан бағараған?
Биги эти смотрите, брань калипет обосолтовах, того диетер биги бирдой двах пот, Николай Матвеевич Александров, кине унгогар захоронение газар пот, бебете требует борони джан урбу пот, он на вобут ухан нах ухан серилер кргхиворн того наругар рпу пот, он шевает хардан калипет, братин двоя хаяпот. И никитин холобра чинчирулени таргитгар симбиртерех боллага дебу. Ага. Бугурдук биге бүгүн студия бетергедиттир Горной улугун Кировской орто школатын ийнен үлелер Сокол военный патриотический клуб Россияга уна сакайрегер бир бастыңнар кеккелергер хыджар. Бигер республика битегер бир бастыңынан миллибет үйрек качыстыбатыгар итеннем оғылару баянны патриотической итиге. Иннекі көңгі хаджар Горной улугун Кировской орто школатын аяр коллективе бүгін бигі студия бітігер өджеттір. Бұ білігін мен тутан оларар кенігем күрая көтің соқаллар ден, бұ баянны патриотической клуб түріттамите 15 сылығар 2-тіхінші 19 сыллаққа. Тақсывыта. Аттын үчігей күрая көтін қотойдор соқаллар ден. Жау школы директорин бұғытнан, кепсілі бітболлақ қайлия күреш бастан бұ клубу жа қайдақ кім тәрі бітей? Туақ санаттан. Олы нені бі қайды келді ду? Телепионе ғаната бұд 32-00-616, 32-11-616 бағар еге. Бұ осколаға өрәмі түлі ләбіт болу құтын сөп, Кировская орта осколата Горной улуға, оның бияға дейін келін. Бағалысты. Сокол клубу, екіт ғанжы төтсіллаға, бігі бір бастың олыс жән кен тұттар ұшытал бұд. Российской Федерация Опсы үріқтәйін бұжоттақ үліхеті Российской Федерация президентінің ғранын қағайына үдігі категориялағы ұшытал. Руслан Антонович, Иванов, салалтатынан бұл клуб тәрелі біте, кені Улуска Эрабулбаке Республикаға, оны ағын Арсияға бұл маннық қамсағыны тәребетінен олыс ден кеңінік белілер, кені бары ұтықтырлар, ұбастырлар. Онын бұл бігі Сокол клуб сетігелері барыта Руслан Антонович үлетін қамнағын түміге болар ден әтек қанада. Жә, әті тәребетін әлгі білеген, онтон челистардан, оны тұмнан күн бүгін чағыл қайдық үлелі қамсы хеджергі толы сүшігей. Бүгіннерге Джокускайға әме күндік үрәшілер бітігер, істәшілер бітігер ханатар боллаққам. Баянны патриотической клубтар ортолырғар әме 10 сәтті ұлған қаманды күттілақ республикатағы күріқтігі болы тұрар. Бүгін бігі студия бітігер көрер. Бұ Горной улугун көрелі орто школатын Сокол баянны патриотической клуб бітілі Владислав Антонов, итенне Ангелина Кубарова бу күрәкте хеме кыттачылары. Же бу күрәкте туганын кепсир боллакка же кайдагы билигин же балыга ният кайдагы төл бак болган келлиги чөпчегез кулагыттан Арсен Афанасьевич. Бу кол бу пандемия болган халар булырын аттында 2-нче белтен бер республиканская кытып ата салай кытып снежный барска. Руслан Антонович үйдөлөп жатып болган катынырын там бу Балерин Аллахана халара кеним Аллахатан пока тугунан удаленный лебете, олиен беге то салай кеним доктор то тау лехеттере осы школа командына били чуталлы бары кыттамыт оғалы бұдын кеде кыттанлары хайнен кыттанлары дебет оны дистанционны болу тұрар билим арта ха күрақтал олиен Аллахан балерин кыттамыт алты командаттан икес болып бұд ваннатан бұл кеденче сүпебисылға бұйыл бастығы республиканскай болу тұрар уже неделя болды, болу тұрары. Ол ата аспын неделетін ағыла, білінің тұрғынан екі түйеміктен қалыра история, отечество тест оларын петтелергер, әйтті командаттан әтті сместі болуды пака. Молодестер, әтті бастың әйт жағады. Онтан визитка ем бар. Ол ата творческа бәйлерін таланырын көндірін қалырын, онда олар екі сместі ғажалды білінің тұрғынан. Ол ата осы түйемегінен қалыра әйтті командаттан ақтапытына беге білген пака екі сместі ғажалды. Отан билин десе дашы төт төмек бар. Оны асын түмеге булыкта, оны отан асын жө түмеге тарихтақта комиссия көрөннөр. Чечерин дистанционный зубунан көрөн каямбыт. Оны көрөннөн баһарында отан ситеби отан өрөйдөн ахта түмеге билди, отан үйрүнү отан билестек деп болсайтуна. Жа кайдак кытып кетин биге тарин биге ради бут сонун угар каяндагын ону кепсек бит онуттан эка бу республикадагы улакан күрөктеге миллион турар ситилери багарабыт. Жоттон
эги бу осколаны битер биджан, Александр Иванович. Быйыл түрдің бес сыл кетті, бұл осколаны бітір біккет, Кировская өрт осколатын. Түйе жастаты қылағынан болуын, ұчыталарғыдың күтті болуын, выпуғынан болуын, жа бұл өремет осколағыты көрхет жағыты. Выпускник бұғытнан көпсядық. Тұны бе оға аспыт хамы тұн күнді, ханы бұт өрі оскола кемегер өремет болан бұт, бірге өремет олар бұтын өрі көпсеті-псеті ханы ақтағы жабыт. Ол күрдік беге Кировская орта школа юбилейге мен тахайджуд тахпыт. Иту антан тахсаллаты бұхылаты мен бұден чопчу біле туған юбилейні дәпін көмі улаха мероприятия бол бұта. Юбилей? А, юбилей. Онна тахсамы дүшіталар бұтын күтті көрсен, ире хора кәпсетен, охылларда қайдақ бұхи өремек бітен, күлен, халан, ханахан, наха дүшуе мен негас болар әті бұхи әстергі чуталар бұта, ана балылар әті хорықтыр білген, бұхи көптен туаран білген хуақтар. Қолғаны кенер әдердер болыға деме. Тоқты әдер боланлар бігені күтті бірге. Олақпа қуат болын тайғағы тақсы, түйеріге ұныры күші байылғағы жи. Онына арас мероприятиялары күрақты хилері ұйталар әте. Онына сасқы күйі күнігер ұлыған әте. Осқолалар онына тоқтар қадыларығар спортивіне оңылар әтерені ұйталар атшығай аласқа ағыры дүшей болар әте. Онына ғыджар бүтін сөбіл үреті біт. Волейболға күрақты хилер болалар әте ағыры шөке еға қойып қадылы. Отчыларға жәбескей кеметі болмағады. Барыта үшіге үйірі көті білі тұғығар. Оны кім өрек қабарарын тұғынан көпсетілер баралар деп ехентон. Бітәрі хейрі хүйджер жонлар олар нар олайданы болар. Тоска ола үшіталар бұл жүйі бәлейлер әлбағаты. Кеннер қайда өреміттерін тұғынан бі еқа көпсетілер әті қанлық қораттарға баран қанлық өрдігі өрегі ғылар тұғынан еген. Күйіктан бі ғана арылылар әті бі. Күйі ұлқандық іті оғат бетін күрдің сразу бі ғымандыққа бара бүджен оғаты. Оны ұчуытал кәпсір болан, ән маннан анық көнсеп, маннан бар ғық көнсептен. Ұчуытал күнді кейбі бі ғыққа. Сол бұтын арыян, білігінен маннықы барсың ден. Нағады шуы күнді жанлар ұчуыталылар. Кировская орта школа тағуан сылынан мен ететік істенің бәйімі аппыттен әғардыл еқпін бағарабын. Бұн бүгін кәлін оларар Илья Егоровичка, Арсенов Анасевичка, онны болы Жислав, онна бұ әдерген Ангелинаға. Осколаға түн түсібілен, таптан, осколаға чехін қағанды түхен бермен, өрі бұ осколаға бұт тұғығар ден бары ақтағыны ғыджықпын. Ол үшеді кеттің, бейіға еті келді бағалысты стегін дұраба. Иһиллер дораба. Дораба. Истебит. Агарабында. Асаңар багалысты истебит. Мен оғылғын Астана Пасия оғанна Алибекерің көрімін үйетті әкранғы тақы бұттарына. Олыс үшігей. Оғаны негеден дәсігеті үзіңен, үзілен, дәсігі негеден дегі бараларан бағада бұд. Ән қантан әриддін? Усалдан дүпсініттен. Усалдан дүпсініттен. Сөп, бүгінде радиоға еттің дұғы ғорнайдары? Жау өз үшігей. Бүгі күндесті әчебіте еға мақтана бұд? Мақтана бұд өтеует әлгар. Бұ біліңі кемге жәм, осқола оруыла. Оға кейі бұғытынан олық қанның бағарар егетігер күрестігер күйіған олық тоғынға. Ән тоғына лаққыны. Илья Гуриш, бағалысты директор бұхытна. Білді біліңгін кәңі олыс олықпы тәтемін әқтік сайдан бара тұрар. Оған оғы олыс әргетчі дәкеттер хайдығылақ болықта. Бұ оғы сайдығыны оғы күйіға беректі ұскола ден саны бұн. Ұсколға кәлін оғы қая бағар өттінен бәйтін таланын күйіған арьярыгар беге ұскола үшіталылар, ұсколар көмілі өқті оғыны бәді ұлыған солға таққарығар солың бұларын беректі әқпеттен сөйін. Білен тұрар, бігі дөй дүбітті президені Илдар Хамыттағыны итінетір, бігі ұлық бары әйгетігер күрестігер күқтақ үтчаты бәлімненен тағарықты әқпеттен. Бігі студия бітігер бұ әйге вұпусницағыт күттігер ағасы фирге тапталлағы осколам кәлен егер юбилейінің итестенігі ғаддалибін Троева Айыко Кировская орта осколатын 2-12 ғылағы вұпусницата дебіт. Білер болықтақ күтті еге.
Осколобыт юбилейн наха күйтәбет қаян дағаны вупуғынан тиерге бігеге бәлеммет ағуансыллағы вупустарателлер. Уанны күй қықыраңа бігеге осколобыт тақсыбытнан наха кен тұттабыт. Мен өреммет олар барбарларға рәғардабын тердабын дебіт. Қасылға бітіп бітін сұрый батақ. Де, онын бігеге ағасыфер біткемегер әрен келін, түрден 2-0-0-6-16-та, 32-11-6-16-та, онына 32-0-0-6-16-та. Қанны кемет кәміне Кировская орта школатығар үлелен өрінен аспыт болақытна студияға әрен келін. Бұ онына келер өрек сылығар бос кола тәрелі біте тоғын сыла болар. Отын үбілегі білімдені номно аргый сағаланан әрдаға де? Сағаланан аға бігі бұ үбілегі бүтін жегінен бұ өрек жылығар бәлі тектаға тәбіт. Оның пандемиянан әбәстен жону мөнді бақытчен бұ Анагыскы юрақтылығыр күхін білетерге білімінне бітір. Күхін? Анагыскы юрақтылығыр күхін аға. Бұ күхін болағаны біхеге бастатан тұрамыд. Осколылар бұд, бастық осколылар төріттәмейд, тұрбұ сіздерігер білелері тұрырбұд бұд. Бұ маңны біхеге маңның аттағы осколы тұрбұда. Ден бұ оғылары историяға, осколы историятын білер үйретір сылтын сұрыптан. Мен таңнан нәлеге хигер, осколобы тегер ми арастырахнар ытылган келдилер. Оны таңнан беге тоғон сылыгар ден анан кенеге тахарык бутун багарабыт. Атан булан бүгүнден бар материал хамулла хаджар. Үбүгөр хачатыгар тиген би вопросиңнер. Онна тон бу осколы историядан хаддатар видео оңорон тахар булан нахбут. Ити оскола бастан турбут сире төхөтө ичини. Ити эмне белие курдуг эги серге турордугу туу эбетерди эркиннерин эң калбыттыргар доска айдыгытту. Беги оскола историятын, кыра историятын, отчета оскола историятын кыра хурьяммыт, тох доска турбут. Эдөбүнүк доска. Эдөбүнүк, ага. Бес серге турбуттара мандык доскалар. Тох дехаби. Осколаттан билинги ахама кинеттен ол бу урукко амын неге олохтон бу оскола тейчи турар. Бага колон хас бу тойсуна таркем хо хас 200 тахка километрде хас. Оттотна. Он манын таханан сөра хеддерге хахын айдах мене катырктах дени ме хеддерге турбуттара. Бугурдук же хекюга караңы көрөгүт оскула белем истетин хайр түгеннерин оннотон ылан көрөрө бит боллаккан канны багарар белие сирим кихи оңорор историяны кихи оңорор оттон оскула историятын кини үернеатчилере итенне учуталлар сагаллар кола бу кини выпускниктарынан итенне учуталларынан билдер учутал үрөп бит кыхатан бу үернеатчите болар Оттон быйыл онна келер үйрәк жылыгар тәрлебите тоғы онсылын белетир горны луғын Кировской орто сколатын выпускниктара чахчыдағаным билинни биге олох бутугар иннеки күйенге туттар үчүгайкен выпускниктар ол курдук Сурналыз Варвары Горова бағаны кайсыбатын тәрибет бу тэхирин сайдытын төрүттеспит саңа программага үчүгайкенник кирен үлели хиджер бағаны кайсыбалах Петр Данилов Итенне Надежда Белосерковская бо наука егетегериме тыл халатыгар үчүгайкен улахан дегиттер үлелердех онна бир өссө бастың выпускниктара бүгүн биги студиядагы келен олорор бо Сергей Зверев кыл уулун атынан үңкү театрын директору Александр Иванович Алексеев эме Кировской орто сколатыгар 9-10 класска үөрүнөн битер бир выпускник болор. Бу театр сылынан эн бээн көгөлөхэңинен Илияй көрүштүн сүбелехен осколагытыгар олус үчүгэй тирэхини ыппытебик кетти. Же итинник тирэхиннер осколага колорго тугу берелдери. Отон театр ген понятие биле бихиде верине бидак бидне ырагыты. Олеген биле артыстар келилери күндү болар ита гастролга. Токта бихи тоганнян тиемме кулуккалы курдуган нихан көрөрбин хөрдүйбин. Кириос картоскоти веринер битте воллар холан артыста хад драматический театрын артыстара эстрада артыстара келем баралдар эте. Онтон бу икки тыгынча 19 жылдагы театр сылынан билерли бите Россияден. Олонно бу Илья Егорович Зуаннан эриян бихиманны кулаха мероприятие театр сылынан ген бәбиді сколы бі дегер тірәхін тірейі бітті. Бұ маладесті. Мен наға сөбілісті бітім. Қайда құрдық бұ өремет сколам халаячылара, маннық тірейелері бітей. Оғылару
театральное искусство, маннык бар жоннор, манныктар, кәләне хеген кыттак, манны билсиектер, көрсиектер, бәйлерин, таланларын көрдіру. Бо сүрді ағылахан өйдөбіл оғыларға қалы етті. Саңай сүрдігер Бо искусство ден сүрді үрдік тұрар, культура ден. Ол хемен на ғылаханның сыналымы Илья Егорович халайар бо осколатыгар, бо маннық өссе әтей келдерін. Театр сылы дені өйден, ұмнубаттарын өйде ханаққынады ден. Бо ғылырғанан бәлі оңырын. Үнкі театрын артыстарын бігіне ұңыран. Хас батчалар кетеду. Батча, олыңнүй кеті. Олыңнүй га. Тоқты мен амбастан жабылы. Таса сколаны көрем мен хаса хойбытым. Урукко сколан болу дихана бұтым бұғылады. Мас жерге. Иньякынан мен тиян мен наха үрдім. Таса скола. Делмны беге артыстар бітін иден бес болан тиян мен. Оғылары күтті көрсен лахан залға кәпсен театр туғынан. Оғылар бәлерін тұстарына мен кәпсетілер. Олы сүшке. Арға жөйді. Беге қа білген үйті керер ол көнтен салғы кәпсетек. Үті өкінінен әйгін істебет. Эфирге кәлдің бағалыста ед. Саңарары бағалыста. Өсәрен кел бағалыста 32-06-16-16-12-11-6-16. Бұ білген мен тұтын олырар кенігем. Кировская осколата тәрелебетаға 15 сылығар. Бұ тұғынан бігекеп сияқпет. Олы нені жа ұйтылары қол бұл бұл дұра боларым. Істебет дұра ба. Ага, дараба. Итюкин? Мен бұл кейдерске ортас қолатын саңар дейбілі. Ага, сөп-сөп. Истебет? Ага, тұғуан хылын юбилей бұл вақта онна нақындалейбін. Онна бұл бигілілері коллегілер бір, онна бұл білген үлілейхі жар, Илья Егорович директор дәқпет коллективі әме бұл юбилейінен ағандалейбін. Мен 6-10 аға сұлттан өлелебітім Кировская орта школатыға. Кім дегені? Мен Попова Мария Ильинична дейін мен. Мария Ильинична қантан әрейдің білеген? Бұл есті ақты. Бұл школа өлелебітің, сәп-сәп. Әтін өлелебітім. Қойуды, тұға парадионы группа өлелебітім. Тұғақты сәсияны бұл өлелебітім, кружок өлелебітім. Өлдір бұл ұқтар. Онына хамай ғудны өлелебітім, бұл интернет олары бар. Сәп-сәп. Ау Аллаха, хаған тілінәді ғалды бұтыр еға. Оны бес нәхелек кілін өрімді. Малтаны, мағаны, атаммай, көрілі, оны бігіп әбіт оғылық бұт. Оны ол тоқтау. Хама еттін тұлуында ақтарыңен басу тата қатымен интернет тоқтырды өлілі әбіт. Оны өлілі әбіт кенде. Мәрелінші, әрен кәлбікер бігі еқымақтан әбіт, оны бұды өлілі әбіт, Тоғуан сыллағы үбілейінен әйген әме әғарделі біт, етен өттон үбілейге бұқырды күчуталлар ғыттын, үлелән аспыт жоңғытын көрсөн честеқіт боллағы де. Білінгі жәк әлектіп туғынан кәпсер боллаққа үчуталлар педагогическай сәбет туғынан. Бұл Кировская орта школатын опсая тұғынча, бұл үкі тұғынча хүбе ғылғадылы бұпыстыр ақтаққа тұғынча 306-ға үйерінен бітер бітер бітсіп. Бейханчаға чугахыр бұпыст болнаға де. Бұл күрін әлек история тегілін көрдіғы олыс әлбәқ үйпара болар, оның бейгел бәқ бұпыстың тақпытынан кен тұтта бұд. Оның бұл бұпыстыңықтары білден тұрар үшіталлар үйеретін тағардықтыр Расылларға, ұлысқа кеңінік білі бұт үшіталар үлілі аспыттара, ол күрді Степан Спиделнович, Виктор Касьянович, Дора Никитична, Марфана Кентевна, онтон да атыттар. Онтон білігін әме үлілі хеджер үшіталар бұт ұлыс тахарлақты күлілі хеджерлар. Опсайы әттуын бес бұрығына үрдікі, онына бастықы көтігірі лақ үшітал болалар, оның бәлерін тағымдарын хылақсын үрдетінді тұралар. Бұл үйрағы директоры үйрақ Чағығар Салайын үйдәжір Галина Саевична Слободчукова өрсіларға бүкіне үйрақ өттін Салайын үйдәкілен Кировская осколата үйрақ өттігер ұлыс үрдік қачыстығыны көдері әжір. Оның Галина Саевична Салайын үшіталлара осколата бұл білеген үшіталлара ұлыс тағарлақтық арас қайысқаннан онына инновационна ханға әйгелері бағылан, аңа қайсықалары бағылан үлілі еғе жабыттен тек қананы. Әйеқі бұл
Уйрак качества то чуе болутугар, и тюлете трехняк болутугар, билен турар учуталлар, уйрнетчилер, онны төріппіттер бир сетимге үрелилерін түміге. Булон сөп, де ити анаға туга теккене, төріппіт оролын туғынан, оскола сайдытыгар болуын, саңа кейіне иетен өртен тағырыға. Арсен Афанасьевич. Төріппіттер болатын бешеге ме, арас мерпиятен күтінлері бұд. Қолы бұл, театр сылыга билбели тәнүк премьер биятыу тәме төрпиттер спектакль турбутра чыгай. Кукольный спектакль. Барды төрпиттер. Барды төрпиттер. Онын гөрөм бүн чыбатык. Итагатты ман спектакль көндүрүн деп те өбүлөн көй кая бүттер. Бүттер. Чыбат ваннаттан сылаксын халыра беги традициялык бут январь битүйтүгөр. Халырада ота сылак саңатыгар. Неделя родителиден. Аны валлана төрпиттер күндөрө. Аны урукта гаялар. Вон раз мероприятия были виталлар, келендер. Олата төрөппүт учуптал булон сөп. Булон, колор ролун урон сөп, мастер-класс көндүрөлөр, аны колор мероприятия болуп табы спортивный этиеби, колор вон чоң колор олорук те беден олорук те шахмат көрөк тиги табы. Чоңну били сос педагог пунктан колор би уже социал педагогум колор татян грасын кен сөп хем колор кен мероприятия көк сөз бастак болады. Аны кытыланбыт, вон бен организатор бүгүнкү Алам холорманды мерпиятер ебит. Олы чүчүгэй. Бия хайды кирде истебит, бахалыста. Үтүгө күнүнөн эйгин истебит. Ага, дараба. Дараба. Бахалыста. Ильяй Егорович, Аникласисада, бұл бапаға ортоспозыстан эребит. Ильяй Егорович, иди, кирапки ортоспозыдан баран стихляхты гілі лихитверінден дағадды лейбит. Ия Аникласикдара, кеме үлеттіттен олыз доғы ебит. Эй. Эге касыллагы бетер бик кете эсколаны Илбеңага баппагайгы. Ике төнчө десыллагы учул бул Екатерина Иосифовна Матвеева. Илья Егорович отчолорттон эсколагаттан отто лидер болан үчүгө үйрөгөнөн билдибите булар аха. Оннуга хакими бастан исторический факультет кийден чүдүгөрөнөн ити хама агар кебит кине история кебит кине билигин даны ити билите кеген директор бола хаджаттан бийер бит бие яха мактанабыт уна эгинден хирейден баппагайы Илбеңе бу сага хиригар самай элбек жорой ийелек сир болар бу ылан көрдөккө 15 сага хирин жорой ийелери аңардас бу бир нелекке Илбеңега баппагайга Олорон сахарыгар төлөг албак үтөкен тыгайс батын салатыгар жону ийтен үрөтөн тарбыттары булой өсө ийти кирер. Өсөрен келин 32006 32116 биге ага сефир биттилипендере бихасы бу ийти кирер бу юбилейде датагатын өсө кахан боларын этерге тебите болар биге манна балаган ийген олоро бу чөп кетти биттөген ийталлар. Бары билерге курду 2-чи бир жылга горный лыгыр улхан тарехин булакта манчаранюлара анын сетеремит онун пандемиядан хебестен бу жылга беги юрак жылгар үбүлү бүтүн патыбут манчаранюларын кенеттен аны күһүн балаган айгар эбетер бу тоокка 6-ныга ден буланды бут тошмай дататын пока турралык бит се би олтунан салды кеп сиях бит мантан сайын күһүн билде боллага ди өссө колбоно бут үтө күнүнөн Алло. Дароба эгин истебит. А, дароба, дароба. Саңар эре бахалыста. Саңар истебит. Алло. Эгин истебит баха. Бу видеостатын эредин ветеран Усетал урод. Хэттон тосындарда директорин эрэлэд Усетал. А, Усетал натурой эрэлэхтен мен. Бу эшэгэтэрда ашэгэлэ турар. Урод эрэлэд эсколы бэд... Үлесін хеттебет, хеттебетін хеттебет кешуай. Масқолу олам хайдан ер. Бахы бар. Кәсілі ақта директор Илья Егорович салы ета дөренгіз әйтерен өлі айна тұн дүкеремдер. Тұн дүкеремдер. Бұтын оны чуасты өлі тұғыра бұд. Мақтаны бұд. Бұл әдір үшілет дағын әттен мен әдіресті дәбіт түйіп өтен бұл күнінің айынырыға күшкілер істетін. Спекелі масы өліға хеттебет өтінген әлі дүшкіл күшкіл күшкіл к Мен я тут тұрам. Маскотаны фискоңға барамын. Бұл жерде тағы бір тақ, тәттер хайдан деп, келеңге хылдарға ұланы фискайда бүтін республикаға бүтін алшыға. Кетіп те, атын масконы қолға алуы болды. Самый шепкетеген Антолий Гаврилевич
Бу курдук оттон олоққа наставник барын тухары. Учуталлар учуталлара баалларын тухары биге үйнебит сайдабыт боллағади. Оғылар же эфир бітуіте олоқ кілгастық бағаған ағытын юрнәтчілерге. Оғылар бағарамеде эхеге таптыр жарықтынан жарықтынын, онна улақаттыры истенген онна сылгытын сетергетер бағар. Бағарамеде Бугурдук же осколы юрнячилерин багаханатынын биги бүгүнгү эфири түмүктүбүт. Бүгүн бихакам Кировская орто школата гыжыттата. Бугурдук сетихилэ осколлар элби турдуннар көрсөк кадери.